Kagak bayar kontrakan. Siapa itu, Bang? Udah gitu sekarang, ini kenal nggak nih? Kenal, Asma. Bagus kalau masih kenal. Di rumah gue suruh pergi kagak mau, minta pakai minta duit prongkosan. 6 bulan nggak bayar dia. Nur, Nur. Meja ganjel bawahnya rusak. Ini bukan ada surat perjanjiannya. Eh, zaman sekarang orang kan kalau orang-orang dulu kalau omongan dipercaya buat dunia akhirat. Kalau buat dunia aja kan pakai surat. Surat sekarang udah banyak yang palsu, sertifikat palsu, tanda tangan palsu, duit palsu, gigi palsu. Kenapa emang? Enggak, itu sih giginya asli, emang begitu dia. Kalau plastik mah plastik. Jadi maksudnya Pak Amir laporan kemarin ini berdasarkan orang yang ngontrak nggak mau pindah. Gitu. Gue minta tolong supaya si